Le monde me doit ce dont j'ai besoin. Richard Wagner. C'était un forfait parfait, un vrai forfait bien fait, car on est des fortiches. Le client était futé, alors on l'a buté pour piquer ses potiches. C'est Arthur qui fut chargé de se débarrasser de son cadavre moche. Mais Arthur a répliqué, en répliquant sa cloche. Je sais pas où il est passé. Arthur, où t'as mis le corps? Tous ensemble on lui disait, je sais pas où je l'ai foutu les gars. Arthur réfléchit non de glace. Ça a une certaine importance. Tout ce que je sais, c'est qu'il est mort. Ça les gars, je vous le garantis. Mais bon sang, c'est trop fort. Je me rappelle plus où que je l'ai mis. Le marchand d'antiquité, avant d'être liquidé, avait pris le bigophone. Et nous voilà dans la brousse, un quart de flic aux trousses, on l'a trouvée moins bonne. On a loupé un tournant et on se retrouve en plan au milieu d'une vitrine. Les poulets arrivent en tas et puis ils nous cuisinent dans la petite pièce du bas. Oui, aïe, Arthur, où t'as mis le corps? Lui disaient les inspecteurs. Moi, je sais pas où je l'ai foutu, les gars. Arthur réfléchit non de glace. Ça a une certaine importance. Tout ce que je sais, c'est qu'il est mort. Ça, les gars, je vous le garantis. Mais, nom de Dieu, c'est trop fort. Je me rappelle plus où que je l'ai mis. Quelle âme se disputera mon corps? J'entends la musique. Serais-je entraîné? J'aime tellement la danse et les folies physiques que je sens avec évidence que si j'avais été jeune fille, j'eusse mal tourné. Mais, depuis que me voilà plongé dans la lecture de cet illustré, je jurerais n'avoir vu de ma vie d'aussi féerique photographie. L'océan paresseux, berçant les cheminées. Je vois, dans le port, sur le pont des vapeurs, parmi des marchandises indéterminées, les matelots se mêler aux chauffeurs, des corps polis comme des machines, 1000 objets de la Chine, les modes et les inventions, puis, prêts à traverser la ville, dans la douceur des automobiles, les poètes et les boxeurs. Ce soir, quelle est ma méprise, qu'avec tant de tristesse, tout me semble beau. L'argent qui est réel, la paix, les vastes entreprises,
les autobus et les tombeaux, les champs de sport, les maîtresses, jusqu'à la vie inimitable des hôtels. Je voudrais être à Vienne et à Calcutta. Prendre tous les trains et tous les navires, forniquer toutes les femmes et baffer tous les plats. Mondain, chimiste, putain, ivrogne, musicien, ouvrier, peintre, acrobate, acteur, vieillard, enfant, escroc, voyou, ange et noceur, millionnaire, bourgeois, cactus, girafe ou corbeau, lâche, héros, nègre, singe, donjon, souteneur, lord, paysan, chasseur, industriel, faune et flore. Je suis toutes les choses, tous les hommes et tous les animaux. Que faire? Essayons du grand air. Peut-être y pourrais-je quitter ma funeste pluralité. Paris, que je te porte de haine. Que fais-tu dans cette ville? Ah, c'est du propre. Sans doute penses-tu y réussir, mais il faut 20 ans pour le faire, mon pauvre. Et si tu atteins la gloire, tu seras alors laid comme un homme. Je ne comprendrai jamais comment Victor Hugo a pu, 40 ans durant, faire son métier. Toute la littérature, c'est ta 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 ta. L'art, l'art, c'est de la merde. Je m'en fiche, merde. Non, je deviens terriblement grossier à ces moments-là. Et pourtant, je sens que je ne dépasse aucune limite, puisque j'étouffe encore. Enfin, dernière extravagance, j'imaginais le prosopoème, chose future, et dont je renvoyais du reste l'exécution aux jours heureux et combien lamentable de l'inspiration. Il s'agissait d'une pièce commencée en prose et qui, insensiblement par des rappels, la rime, d'abord lointain et de plus en plus rapproché, naissait à la poésie pure. Puis, je retombais dans mes tristes pensées. Ma barbe est comme de l'herbe sauvage et mes pieds puent. Je suis ce que je suis, le bébé d'une époque. Ah! Ah!
Lettre à Sophie Tweedwell. « 23 avril 1917, ce lundi. Chère mademoiselle, je ne sais quel démon m'a poussé à demander cet échange de lettres. Je suis anéanti devant le papier et ces lignes vont vous paraître tellement bêtes qu'elles n'auront d'autre ressource que de jurer d'être celle d'un amoureux. Pour comble de malheur, une plume toute neuve m'enlève mes derniers moyens. Jeter tout mon génie dans l'écriture, c'est affreux. Et j'ai grand peur que vous ne m'ouvriez pas mardi soir. Je vous demande pardon à genoux de mon manque d'esprit et je baise l'extrémité de vos doigts. Arthur Cravant. Mon âme stationne sur les trottoirs. 25 avril 1917. Mercredi. Ma très chère Sophie, excusez ce griffonnage au crayon, je vous écris à bâton rompu. Aurais-je une lettre de vous demain et pourrais-je venir vendredi? Mon Dieu, vous occupez presque constamment ma pensée et pourtant je croyais être à l'abri de ces sortes de choses-là. Il faut, by all means, que vous arrangiez la soirée que je désire, sans quoi, ma petite Sophie, je partirai pour Buenos Aires. Je vous fais serment que j'ai une drôle de nature. Vous savez aussi que je me tiendrai strictement aux conditions de ce pacte curieux et ma photographie. Pourquoi ne m'avez-vous pas donné celle où vous êtes à califourchon sur les bœufs? Ne seriez-vous pas prime sautière? À propos, j'ai cherché partout un exemplaire de maintenant et ne l'ai pas trouvé, mais j'ai écrit à des gens qui doivent avoir quelques numéros de ma revue. Il faut que ce soit vous qui me le demandiez, car c'est bien la chose qui m'intéresse le moins. Écrivez-moi longuement, ma chère Sophie. Votre grand Fabian vous envoie 1000 baisers. On sent bien que l'instrument est là, en parlant du cœur. New York, le 4 mai 1917. Ma très chère Sophie, eh bien, te voilà partie. Je reviendrai dans 2 mois, m'as-tu dit au téléphone, et j'espère que tu tiendras ta promesse. Je ne te dirai pas encore quelles ont été mes pensées depuis avant-hier. J'ai dîné hier soir avec les Arensberg. Oh putain, tout fout J'ai dîné hier soir avec les Arensberg. Voulais-je entendre parler de toi, même en mal? Tu n'es venu que par moments dans une conversation superficielle où les jeunes gens s'efforçaient de prendre un certain ton cynique en parlant des femmes. On a lancé « Emporte-t-elle son enfant ?» comme si tu avais eu réellement un enfant, alors qu'il s'agissait du ready-made. Il s'agit probablement du ready-made with hidden noise, peint par son ancien amant Marcel Duchamp. Encore, son mari est-il à New York? William O'McGeehan, humoriste et journaliste sportif spécialisé dans le baseball et la boxe. Nous ne pouvons pas lui écrire car elle descendra dans les petits hôtels et sans autres petites amabilités. J'ai trouvé quelques jeunes gens atrocement stupides. Et je me suis même demandé comment tu avais pu supporter la compagnie de pareils mufles, aussi impertinents qu'ils sont sots. Écris-moi souvent, tous les jours. Je n'aurai jamais assez de lettres de toi. Envoie-moi des photos. Je vais être très sage pendant ton absence et je serai très beau quand tu reviendras. Tu m'as dit que j'étais exceptionnellement beau et tu ne peux pas lire aucune bêtise sur mon visage. N'as-tu pas compris que j'avais peut-être quelque chose en moi que n'ont pas les autres hommes? Je pense continuellement à toi. Je suis sûr que dans l'énervement du départ et des premières journées de voyage, je n'occupe pas une grande place dans ton cœur et ton esprit. Je compte sur les premières heures de mélancolie, la 2e, 3e ou 4e nuit pour renaître en toi. Écris-moi de longues lettres et pour l'amour de Dieu, qu'elles ne soient pas bêtes. Et la 3e cristallisation. Je t'écrirai de plus belles lettres plus tard, ma chère Sophie. Je t'envoie 1000 baisers d'amour et de jeunesse. Arthur Cravant. Et de la poussière d'empereur.
J'en ai eu dans les yeux. New York, le 7 mai 1917. Ma chère Sophie, reçu ta carte sans un mot. J'en suis excessivement touché et je ne sais comment t'en remercier. Ça me plaît, d'autant plus que c'est très américain et que je suis en Amérique. Ce sont sans doute mes langueurs européennes qui me poussent à paresser sur le papier. Quelle parfaite latinité dans ta carte et quelle passion hircanienne. Mot tiré d'Hyrcanie, d'où viennent les fameuses tigresses. Ma jolie californienne. Je pense que le paysage est pittoresque et que la vitesse te grise. Peut-être si une panne se produit, trouveras-tu les 5 minutes nécessaires pour examiner le paysage et ton âme. Si tu vas de ce train, tu vas certainement arriver aux pires extravagances et tu vas te perdre de réputation, mon Dieu. Calme-toi. Quelles sont ces fausses alarmes? Tu sais bien que je t'adore. Écoute, ma Sophie adorée, si ma pensée doit te pousser à de pareils emportements, malgré tout mon amour, je préfère voir cesser cette correspondance. Je t'écrirai à Kansas City pour le 14, écris-moi, et surtout, ne fais pas de l'ironie. Nom de Dieu, je t'aime, Arthur Cravant. J'ai rêvé d'un lit qui flotterait sur l'eau, et plus vulgairement, de dormir sur des tigres. New York, le 8 mai 1917. Ma très chère Sophie, je viens de recevoir ta lettre. Qu'elle est banale. Est-ce là l'expression écrite du mouvement de désespoir que tu semblais avoir le dernier soir, alors que tu serrais ta tête entre les mains et que tu marchais tout droit? Sans doute flirtais-tu. Je ne sais pas si cette lettre te parviendra. Il y a, paraît-il, 2 Kansas City. Si tu devais devancer ton programme, envoie des nouvelles dates. Reviendras-tu dans 2 mois, oui ou non? Je t'assure que je fais un certain effort pour être bête. Suis-je suffisamment à ton niveau? Jusqu'à maintenant, je me suis montré plat à l'excès et je me vois obligé de continuer à éviter tout ce qui pourrait ressembler à de la passion, de l'esprit ou du style. Je te jure que c'est furieusement somnifère. Adieu. Écris-moi enfin une lettre. Zut! Je vous prie d'accepter, chère mademoiselle, l'expression de mes salutations les plus distinguées. Arthur Cravant. Les folies de la lune, excentriques, d'avril. Il neige sur les bancs vides. Ce jeudi, ma grande mignonne, toujours rien de toi. Joffre est enfin arrivé. C'est un bonhomme aux cheveux très blancs, et ça me fait trop peur pour que j'en parle. M'enverras-tu quelques photos? Et les miennes? Je me fais photographier si rarement que l'on ne saurait mettre en doute mon défaut de mégalomanie. Il fait beau, il a plu hier, c'est un peu toute ma vie. Et pourtant non. Hier, j'ai mené une existence vraiment extraordinaire. Depuis 5 heures du soir jusqu'à 2 heures le matin, je me suis promené dans le Central Park. J'ai erré dans le quartier italien et le quartier français. Je suis entré dans les bars, je me suis assis dans les gares et j'ai à peu près eu toutes les pensées qui peuvent entrer dans toutes les cervelles humaines. Je suis arrivé à trouver pour moi-même une nouvelle méthode de culture qui m'enthousiasme. Je sors un peu de mon rôle. Je suis sûr que tu penses... Ne lui suffit-il pas d'être beau et immoral? Je reçois à l'instant ta seconde carte. Fais-moi donc une lettre et donne-moi l'occasion d'être sincère. À bientôt, ma Sophie. Je t'attends. Arthur Cravant. L'ennui dévore mes cellules. Les folies de la lune excentrique d'avril. New York. 13 mai 1917, ma très chère Sophie, je t'écris à bâton rompu. Un imbécile m'avait dit qu'il n'y avait qu'un Syracuse, qui est dans l'état de New York, et il y en a 7 dans les États-Unis. Je pense qu'il s'agit bien de celui du Kansas. J'ai reçu ta seconde lettre. Quelle joie! Je ne peux pas t'exprimer ma joie.
Je ne sais même pas si cette lettre t'arrivera à temps. Je t'avais écrit au moins 5 lettres à Indianapolis. Les as-tu toutes reçues? Je voudrais te dire des millions de choses et ma tête est vide, vide. Du bonheur impertinent que m'a donné ta lettre. Mais quand reviendras-tu, ma grande adorée? Ne reste pas plus de 2 mois. Je songe de plus en plus à l'Amérique du Sud. Seras-tu assez folle pour m'y suivre? Tu sais ce que j'entends par folle? Comme je voudrais te tenir dans mes bras. Te rappelles-tu notre dernier après-midi? Je t'ai vraiment aimé. Je te retrouve partout. Ton souvenir est attaché au déclic d'une portière d'auto, au clapotement de l'eau et à cet air de Poor Butterfly. Car tu connais la magie invincible de certaines romances ineptes. Quand je pense que j'aurais pu vivre avec toi en Californie, je m'insurge avec d'autant plus de fureur qu'un des êtres peut-être les mieux doués par la nature, par le manque d'argent, devient une créature prostrée. Écris-moi souvent et de longues lettres. Songe à l'énervement qu'elle me donne. N'oublie pas de dire quand tu reviendras. Envoie-moi des photographies. Je regarde souvent celle où ma petite Sophie est à califourchon sur les bœufs. Et excuse cette lettre, elle est bête à mourir. Elle est écrite sans le secours de la raison. Ton grand Fabien t'aime et t'envoie 1000 fois 1000 baisers. Arthur Cravant. Un mardi. Ma chère petite Sophie, tu dois commencer à être fatiguée du voyage. Toutes les routes mènent à l'ennui. Un méchant petit auteur a dit un jour que dans philosophie, il y avait le mot Sophie. C'est épouvantable, mais comme ni le mauvais goût, ni le sublime n'ont d'influence appréciable sur la marche du monde, est-ce toujours le désert? Ou commences-tu à passer parmi les fougères arborescentes qui cachent les lophophores resplendissants? Je viens de lire des choses incompréhensibles sur le Brésil, et en particulier sur l'Amazone. Il faut absolument que nous ayons le génie d'aller là. Ma toute belle, es-tu raisonnable? J'ai aussi peur du cœur que de la raison, ce qui ne m'empêche pas d'être un grand fou. N'oublie pas de passer à la poste de Falstaff, où des baisers t'attendent en dehors de ce qui t'arrive dans cette enveloppe. C'est trop court. Je te serre fort, Fabien. J'aime. Sa manière d'aujourd'hui est pleine de génie. Quant à sa manière d'hier, je la trouve visionnaire. Quant à celle d'avant-hier, j'aime en moi. Ce vendredi, chère Sophie, toujours rien de toi. Dois-je t'aimer? Grave problème. Tu sais que si tu ne reviens pas dans 2 mois, je partirai pour ne plus revenir. Je me prends de haine pour New York. Cette grande ville est extrêmement dangereuse. Je ne devrais peut-être pas employer le mot dangereux, car j'ai trop de volonté et rien ne saurait m'écraser. C'est une ville qui est construite pour les masses, pour canaliser les foules. L'individu disparaît. Hier encore, j'observais les automobiles s'avancer par colonnes et je songeais à la charmante émancipation du fiacre parisien. Naturellement, je ne veux pas plier, et c'est des luttes épuisantes entre mon cœur et la métropole. Et puis, tout le monde a peut-être une âme, mais tout le monde n'a pas une destinée. Tu avais remarqué, si tu as un peu d'instinct, que je ressemblais aussi peu que possible à tout le monde. Je viens de passer à la galerie Coadi. Aucune nouvelle de toi. C'est désolant et je pourrais te battre. Passe à la poste de Los Angeles. Si ce silence se poursuit, je ne t'écrirai jamais plus. Baiser, Fabien. Jusque à quand? Jusqu'à quand tarderai-je? Ah! New York, le 24 mai 1917. Ma très chère Sophie, je viens de recevoir ta longue lettre. Si je te dis qu'elle ne m'a plu qu'à moitié, c'est te traiter en esprit supérieur et grâce à cette flatterie, ça passera. Je t'envoie l'autre lettre que j'avais écrite ce matin sans y rien changer. Ce que tu me dis sur la pauvreté est bien vrai, mais c'est tout remettre en question.
On n'a pas besoin d'une grande habitude de la pensée pour se rendre compte que chaque fois que quelqu'un de beau est forcé de travailler matériellement, c'est la société qui est immorale. Renversement facile et pourtant vrai. Je trouve par exemple que la société s'est montrée écœurante à ton égard, et tu vois que je n'ai pas peur de le lui dire ouvertement, hein. Ce qui est beaucoup plus métaphysique et difficile à comprendre, c'est que tu ne veuilles pas revenir dans 2 mois. Tu dis que nous nous reverrons peut-être, mais j'en suis sûr. Comme les liens invisibles qui nous relient sont aussi positifs, comme les câbles qui unissent les 2 continents, c'est aussi vrai, et dans le même ordre d'idées que la fameuse affirmation « la pensée c'est du beurre ». Et puis, tu ne peux pas rater la plus belle occasion de devenir immortel. Car je promets la postérité à quiconque saura me dépeindre. Je ne ressemble à rien, à personne, mort ou vivant. Et tu aurais vraiment tort de te laisser devancer par quelqu'un d'autre, ne fût-ce que par moi-même. Oh, parbleu, tu crois me connaître et pourtant, je t'aurais donné la plus grande surprise en psychologie si tu étais resté 1 mois de plus. Balzac, avec tout son génie et son instinct, ne m'aurait pas compris. Je te reverrai et je te prédis beaucoup d'autres choses. Tâche de comprendre. Je suis heureux d'entrer au moyen de cette lettre dans ta maison. Écris-moi de longues lettres, en français et en anglais, seulement quand ça ne va pas. Je t'attends. Fabien. Belle Sophie, rien de toi. 1000 baisers, t'envoies une dernière lettre au bulletin San Francisco, ou plutôt chez ta mère, Fabian. New York. Le 26 mai 1917, ma grande adorée, je viens de recevoir ta 3e lettre. Tu ne peux pas t'imaginer la joie qu'elle m'a causée. Je l'ai lue d'abord très superficiellement, à la recherche des mots d'amour, et je l'ai relue pour m'occuper de ta pensée. Tu me parais beaucoup plus libre dans ta première lettre, où tu as des expressions telles que « destroyed by passion, grand adoré ». Je pense à la première nuit que tu passeras chez ta mère et au bondissement de ton cœur en revoyant la tapisserie de ta chambre, une petite tache d'encre sur la couverture d'un livre. À ces moments-là, la vie vous entre par la bouche. On la sent intense et bonne. Et c'est pour contribuer à ces délices que je veux que tu trouves un petit paquet de lettres le premier jour. Je suis sûr que tu seras heureuse de voir, quand ta pensée se posera sur moi, que ton grand et bizarre ami ne t'oublie pas. Et moi, je me fais une fête de croire que mes lettres seront parmi les bonnes choses du retour. La profonde tasse de chocolat et les toasts féeriques qu'apporte la maman. Tu n'auras rien eu à Los Angeles et maintenant je le regrette. Tu as vu que je t'avais écrit avec haine et amour, avec indifférence et humour. Et tu as dû voir quelques immondes faces de mon esprit orageux. J'ai une sensibilité anormale pour un homme. Et je te prie de bien vouloir en tenir compte. Tu me dis, ne m'oublie pas, petite Sophie. Ne t'ai-je pas dit que je t'aimais, moi qui n'aime personne? Moi, le plus méprisant de tous les hommes. Le dégoût chez moi est congénital. Il paraît que je fais tourner la tête à beaucoup de femmes. Et je m'en aperçois que lorsque ça tourne au scandale, comme l'autre soir, lorsque dans un bal, 2 jeunes personnes que je ne connaissais pas 5 minutes avant se sont battues pour moi. Ça te fera voir moins que tu ne t'intéresses pas à un monstre de laideur. Je pourrais te raconter beaucoup d'autres histoires très amusantes et certaines presque incroyables. Reviens. Nous mènerons une vie extraordinaire. Tu sais bien qu'il ne faut presque rien pour mener une telle vie. Et puis, tu essaieras de deviner mon grand secret. Car j'ai un grand secret. Je t'adore et t'envoie 1000 baisers pour tes 3 lettres, Fabien. Ce lundi, à Sophie,
C'est quelques mots pour te dire que j'ai écrit chez ta mère plusieurs lettres, les as-tu reçues, et que je m'ennuie, et que je veux que tu reviennes bientôt, et que tu m'écrives régulièrement maintenant, que te voilà chez toi, et que tu m'envoies des quantités de photographies, que je me montrerai toute la journée, et que mes sentiments n'ont pas changé, et que je vais à Philadelphia samedi prochain pour 2 jours, et que ça a beau être ridicule, que je pense que je serai un peu plus près de toi, et que je n'oublierai jamais le dernier soir où, étendu sur le lit, nous nous plûmes à nous charger d'amour, et la manière dont j'oubliais mes clés, et que tu devrais t'en souvenir, et que depuis ce temps-là, il a passé beaucoup d'eau sous ta fenêtre, et que tu n'as pas compris que la réclame lumineuse de Sunlight, si je me souviens bien, doublait le décor, et que je ne t'en aime pas moins pour cela, et que si tu continues à te montrer aussi froide dans tes lettres, tu me feras complètement perdre la tête, car c'est dans la logique de l'amour, et qu'il pleut à faire déborder les fontaines, et que je viens de relire Nietzsche, et que je ne puis m'empêcher de penser à tout le mal que je me donne pour atteindre un bonheur positif, au lieu de me contenter des plaisirs négatifs, tels que le sommeil, et que ça me fait penser que le sommeil lui-même est peut-être positif, s'il est une défense, et que tu dois me pardonner ce gribouillage, et que je t'envoie des milliers de baisers. Fabien. Les astres roulants chantent comme une limousine. New York, le 5 juin 1917. Je viens de recevoir tes 2 lettres de l'Arizona. Tu me dis de te dire que je t'aime. Tu sais bien que je t'aime, ma grande mignonne, mais tu ne sais pas le plaisir que ça me fait de te le dire. Toutes les autres femmes m'ennuient. Je n'ai plus qu'une idée, te voir revenir. J'ai été à la campagne et puis à Philadelphie. Mes impressions sont tellement vivaces que si je te racontais mes plaisirs intellectuels et physiques, tu me prendrais pour un fou. Ce que je peux te dire, c'est que partout, je me suis toujours dit, si Sophie était là, comme je voudrais voyager avec toi, et tu n'aurais pas un trop grand imbécile comme compagnon. Sais-tu que les petites choses que j'ai laissées en Europe commencent à faire du bruit? On s'inquiète de moi à Paris, et de temps en temps, il m'en arrive la rumeur. L'autre jour, c'est Vlaminck, le peintre, qui s'est levé dans une réunion d'artistes pour protester qu'on mêlât mon nom à ceux d'Apollinaire et de Mac Jacob. Ce sont des larves et des crachats. Et Cravant a du génie, s'est-il écrié. Félix Fénéon, celui qui a découvert Mallarmé, croit en moi de la même façon. Et le dit, paraît-il, à qui veut l'entendre. Et il passe pour un homme excessivement sévère. Et il y en a d'autres parmi les meilleures têtes de Paris. Il y a tant de commis de magasins en art, toute la bande d'Arensberg et tant d'autres bandes qu'on a presque honte de se dire artiste. Je n'entreprendrai pas le voyage d'Italie comme Nietzsche voulait le faire avec une dame pour te prouver que j'ai du génie. Rémy de Gourmont en était sûr et l'a dit à plusieurs personnes avant de mourir. Il y a quelque temps, dans une soirée, un Américain s'est glissé vers moi pour me dire « Monsieur Cravant, je suis un de ceux qui croient à votre génie. N'as-tu pas remarqué, nom de Dieu, que j'avais du profil et de la stature et un peu de ce qu'on appelle vaguement autre chose ?» Chaque fois que je vais dans un musée et que je vois les empereurs de marbre, je crie dans ma poitrine « Et moi aussi, je suis romain !» Je suis fou de toi. Et je ne t'aime pas par fonction, mais bien par élection. Tu comprends certainement ce que je veux te dire. Puisqu'il est démontré que je t'aime, je voudrais par amour que tu lises le même livre que moi. La vie de Richard Wagner, par lui-même. Tu le feras, n'est-ce pas? Envoie-moi des photos et des lettres continuellement, tous les jours, et dis-moi que tu m'aimes. Confie-toi, pour l'amour de Dieu, je pense à toi, je t'aime et je t'envoie des millions de baisers, Fabien. New York, le 7 juin 1917. Lettre d'amour. Ma grande chérie, comme je pense à toi aujourd'hui, j'espère que tu trouveras mes lettres chez toi et que tu comprendras que je t'aime. Je crois que tu ne peux plus en douter. J'espère que tu reviendras bientôt et que nous continuerons cette espèce d'au-delà de l'amour que nous avions commencé. Comme je te regrette, je pourrais te dire les pires bêtises ou des étrangetés. Le 5, j'ai dû m'enregistrer.
Il se peut que je sois obligé de partir. J'ai les premiers papiers, j'essaierai de tout pour ne pas aller à la guerre. Depuis la ruse jusqu'à la révolte. J'ai toujours peur d'être sublime, ce qui me fait douter de moi-même. Au fond, c'est ma seule faiblesse. Et je compte fermement faire une double tricherie. Ton amie est une sotte de ne pas vouloir que tu l'appelles Dear. J'étais sûr qu'elle avait une intelligence d'avorton. À la table de quel café a-t-elle entendu dire que la tendresse était bête? Mais ne t'ai-je pas annoncé une lettre d'amour? J'arrive presque à la stupidité de l'amoureux qui répète sans fin « Je t'aime, je t'aime, je t'aime ». Tout ce qui, rendu plus fin ou plus profond, s'éloigne de la condamnation de cette formule, m'ennuie comme n'exprimant plus ma pensée réduite à l'idée fixe. Écris-moi de longues lettres pleines de tendresse. N'oublie surtout pas de m'assurer que tu reviendras. Tu comprends que la description des paysages, des gens rencontrés passe au second plan. Et qu'il suffit que tu me dises « Je reviendrai sûrement » pour redonner du lustre à tout le reste. Évidemment, si tu ne devais pas revenir et que tu me jurais de m'aimer, je serais assez fou de tomber au hasard dans San Francisco. Mais j'aime mieux ne pas y penser. Car au fond, j'ai une mentalité tragique. Hier, l'idée de l'assassin m'a reprise et j'ai repassé devant ta maison. Il est impossible que tu abandonnes cet appartement. Coucherai-je jamais à côté de toi? Ton Fabian qui t'adore. Je sens nager des vers dans mon cerveau mouillé. Je suis ruiné. La fantaisie et la folie a perdu son danseur. New York, le 25 juin 1917. Ma grande adorée. J'avais résolu après ta dernière lettre où tu me disais que tu n'allais plus m'écrire, d'espacer ma correspondance. Et voilà que je reçois les deux plus belles lettres que tu m'aies jamais écrites. Je suis heureux, heureux, heureux. Reviens, lis Wagner dans le train et arrive. Je me réjouis follement d'avoir les photos. Je regarde souvent celles que tu m'as données. Je te donne ma nouvelle adresse, Arthur Cravant, 6 East 14th Street. Je suis venu habiter avec un ami qui a un très grand atelier. À la suite de tes lettres, ma tête a une grande effervescence et je m'amuse à la boire continuellement sans songer à rien. Demain, je t'enverrai une autre lettre. Télégraphie-moi que tu reviens. Je ne peux pas t'écrire raisonnablement aujourd'hui. Viens, tu verras. Je t'imprime comme un sceau sur mon cœur. Et je viens à toi sur un pont transatlantique. New York, le 27 juin 1917. Ma très chère Sophie, je suis malheureusement pressé en t'écrivant cette lettre. Je fais des efforts pour entrer au cinéma, mais je n'ai pas encore réussi. Il est une chose certaine, je pourrais jouer les amoureux avec un naturel atroce. Je te voudrais ici tout de suite, et en même temps, je ne voudrais pas que tu reviennes avant que j'ai une assez bonne situation. J'ai beaucoup souffert avec mon dollar. Tu vois que tu deviens le mobile de mes actions, et quand je suis sur l'impériale de l'autobus, les gens voyant cet effet ne se doutent pas qu'il faut aller jusqu'en Californie pour trouver la cause. N'oublie pas de m'envoyer des photos, toutes les photos, et la bague. Pourquoi ne pas me la faire parvenir aussi? Veux-tu me rendre heureux? Envoie-la-moi, écris d'autres bonnes et longues lettres, et redis-moi sur tous les tons que tu m'aimes. Moi qui suis un énergique, il m'ennuie de penser que tu échappes complètement au contrôle de ma volonté. J'aurais beau commander, crier, ma voix et mes gestes ne subiront jamais que les lois connues de la physique. Tandis que si tu étais entre quatre murs avec moi, il se passerait sûrement quelque chose d'incontrôlable. Écris-moi, ma grande adorée. Je t'embrasse longuement. Arthur Cravant. Je suis peut-être le roi des ratés. Car je suis sûrement le roi de quelque chose. Ce jeudi, ma grande adorée, rien de toi. Suis-tu ta grande résolution? L'autre jour, moitié par désœuvrement et moitié par instinct, je suis allé chez Madame Langtree, la photographe, et je t'ai revu en papier. Elle avait reçu de tes nouvelles. Tu t'ennuyais à mourir.
Tu ne songeais qu'au retour. Demain, dernière partie chez la Arensberg. Que n'étais-tu là? Je suis dans un de mes jours de néant. Je ne sais pas si l'ennui me mange ou si c'est moi qui le dévore, tant nous sommes mêlés. Et notre spéculation amoureuse, l'absence ne lui fait-elle pas courir un immense péril? Oh là là, je bâille dans ma cage en attendant la représentation. Ça va très mal aujourd'hui. As-tu jamais songé au suicide? Il paraît que cela a des conséquences sociales. Dernièrement, un bonhomme s'est révolvérisé après avoir pris la précaution de donner son bertillonnage complet à la police. Bertillonnage, méthode d'identification anthropométrique et anthroposcopique des criminels inventée par Alphonse Bertillon. Aucun détail ne manquait et il croyait n'avoir rien oublié. C'était un journaliste. Il faut absolument que tu quittes cette profession dont les adeptes manquent de tenue dans les circonstances graves de la vie. Écris-moi, ma chérie, je t'envoie 1000 baisers, Arthur. Oh 12 juillet 1917, à Minaloy. Cher ami, as-tu bien dormi? Le passé a mugi comme un bœuf. 12 juillet 1917, à Sophie, ma grande adorée, reçu ta seconde lettre. Pourquoi n'es-tu pas revenu au lieu d'aller dans les montagnes? Combien de temps comptes-tu y rester? Réponds-moi franchement. J'ai eu la grande nouvelle que je ne suis pas mobilisable avec les premiers papiers. Washington a changé d'avis. Tu n'as aucune idée de la peine que j'avais de partir sans t'avoir revu. Et puis, j'aime New York maintenant. J'ai découvert presque tous ses secrets. Quand pourrais-je refaire des déclarations d'amour à ton appartement? La lune faisait la cour à ton toit l'autre nuit quand j'ai passé. Le commencement de ta lettre m'a causé une violente émotion. Heureusement que je ne suis pas apoplectique de nature. Ne disait-il pas « Me voici », comme si tu allais prendre le train pour sauter dans mes bras. De moins jeune que moi, on serait mort. À propos, il y a toujours des morts blêmes qui descendent l'East River, et cela vaut bien l'odeur franche des pins de ta Californie. À bientôt, je t'adore, 1000 baisers, Arthur Cravant. Mon cœur, prenons un galop, je serai millionnaire. Ce mardi, ma grande chérie, ce petit mot pour te dire que je pense à toi. Il est plus que probable que je ferai mes débuts au cinéma dans une dizaine de jours à la Vitagraph Company. Pour la première fois de ma vie, j'ai pris la résolution de gagner beaucoup d'argent. Et pour moi, qui ai de la volonté, c'est comme si je l'avais déjà dans les poches. Naturellement, il y a la guerre. Écriras-tu des scénarios pour moi? Jouerons-nous ensemble? Écris-moi souvent et ne m'oublie pas. Je pense à toi, Arthur. 20 juillet, à Minaloy, ma grande chérie. Je suis encore un peu assommé et je ne comprends pas très bien si je suis tombé d'une étoile ou d'une branche. Dans ma nouvelle orbe, je me sens comme un oignon dans un bocal. Je cours, je mange, je nage et ça fait beaucoup de bien à la brute. Mais je dois dire que tu me manques. Et beaucoup plus que tu ne l'imagines. Et ce ne sera qu'à cause de toi que je reviendrai lundi. À bientôt, mes mignonnes. 1000 fois, 1000 baisers. Arthur Cravant, à Sophie. 30 juillet 1917, ce lundi. Ma grande adorée, je viens de recevoir lettres et photographies. Merci millions de fois. Je te répondrai demain plus au long. Aujourd'hui, je n'ai pas une minute à moi, mais j'en ai beaucoup pour toi en pensée. Je me réjouis follement de ton retour, mais il est de plus en plus question pour moi de passer la frontière. Vite, vite, reviens. Je t'envoie toutes mes tendresses. Arthur. Double cœur. Quadruple cerveau. Colosse rose et miroir du monde et machine à faire des vers.
À Sophie, 6 août 1917, ce lundi, à ma toute belle. Pourquoi aucune nouvelle? Ton dernier mot m'a même paru un tantinet ironique. Il faut donc toujours te répéter que je t'attends avec la même impatience qu'au premier jour. Hier encore, j'ai entendu soudain sur un phonographe « Poor Butterfly » et si tu avais vu dans quel état ça m'a mis, tu n'aurais plus douté une seconde. Je crains fort, au contraire, que ce soit toi qui commences à sentir une certaine lassitude. Pourquoi ne reviens-tu pas? Tu m'as juré de n'être absente qu'un mois. J'ai tout fait pour te retenir. Rappelle-toi, la comédie des clés. Et j'ai tout fait pour te faire revenir. Tout ce qui est dans mon pouvoir, je t'ai supplié. Tes photos m'auraient fait un plaisir fou, mais on ne distingue presque rien. Quelle malchance! Il m'en faut absolument une bonne de toi. Je regarde souvent celle qui te montre sur les bœufs. Ah, tu ne sais pas comme je suis amoureux de toi. Écris, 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 et dis-moi que tu m'aimes follement et que tu vas revenir. Reçois-tu toutes mes lettres? Tranquillise-toi, ma chérie. Je me réjouis follement à l'idée de pénétrer de nouveau dans ton appartement. Tu ne sais pas que j'ai tremblé dans ton escalier. Moi qui me croyais un sceptique et qui était persuadé que je ne pouvais plus connaître l'amour. Reviens, je t'adore, Arthur Cravant. Atlantic City, 19 août 1917, à Minaloy. 1000 baisers d'amour et de Cravant. 22 août 1917, à Sophie, ce mercredi, ma très chère Sophie. Plus rien de toi depuis fort longtemps. Je pars demain pour Montréal et à pied. Nous allons faire du footing et du camping avec un ami et moi. Je serai absent environ 2 mois. Je suis très heureux de faire ce voyage, d'autant plus que tu n'es pas à New York. Je t'écrirai souvent en cours de route et j'enverrai un mot à San Francisco, car je ne puis jamais être sûr que tu reçoives mes lettres à Yankee Jim. Je te dirai quand tu pourras m'envoyer un mot à une poste restante. Je serai si heureux de recevoir une ligne de toi en voyage. Ne m'oublie pas surtout. L'absence devient terriblement longue et j'ai toujours peur que tes sentiments se refroidissent. Moi, je t'aime toujours autant. Et je saurais bien te le prouver à ton retour. Je t'envoie tout mon amour avant de partir. Nouveau baiser, Arthur. 22 septembre 1917, à Minaloy, Porto Basque. Ma très chère Mina. Enfin, ai-je reçu une petite carte de toi? Et encore, ne m'est-elle parvenue qu'avec un fort retard, car tu as oublié de mettre General Delivery. De toute façon, il m'a été très doux de la recevoir. Je finissais par croire que l'on avait réussi à te détourner de moi, en te disant toutes sortes de mal. J'ai été navré d'apprendre que tu avais été malade, ma pauvre chérie. Tu dois absolument faire une promenade d'1 heure par jour et te coucher de bonne heure. Tu n'avais déjà pas très bonne mine avant mon départ. Moi, je suis choquant, de bonne santé. Mon célibat n'est pas étranger à l'affaire. J'ai appris beaucoup de choses ici, et pas dans le sens ordinaire de l'instruction. Je t'ai dit que je voulais faire quelque chose, et bien que cela te fasse toujours rire, je touche presque au but. Je n'ai jamais eu autant de délire que depuis 3 ou 4 mois. Enfin, tout ça, tu n'y crois pas. J'ai vu un soleil couchant sur la Nouvelle-Écosse que je n'oublierai jamais. Et toi, continues-tu tes... Je suis brute à me donner un coup de poing dans la gueule et subtil jusqu'à la neurasthénie. Porto Basque, 22 septembre 1917. Ma très chère Sophie, me voici à Terre-Neuve. J'écris à ta mère n'ayant pas ta nouvelle adresse. Je serai de retour à New York probablement avant 1 mois. Y seras-tu enfin? Mon Dieu, quelle drôle de passion que la nôtre. Ne jamais se voir et s'aimer. Enfin, nous avons été bizarres depuis le commencement. Je ne peux même pas te donner d'adresse car je sais pas où je serai le lendemain. Peut-être irons-nous à Labrador. Il faut absolument que je te voie à mon retour, car je serai probablement obligé de partir encore, mais cette fois pour plus longtemps. Et tu as été une des rares personnes que j'ai aimées. Je t'ai aimé comme un tout petit jeune homme. Te rappelles-tu la scène de la clé?
et dire que tout ça pourrait finir par l'indifférence. Pas de mon côté, je te jure. Je ne peux pas penser à toi sans ressentir une secousse toute particulière. Écris-moi toujours à New York, bien que je ne sois pas sûr de recevoir tes lettres. Adieu et reviens pour l'amour de Dieu. Arthur Cravant. 26 septembre 1917. Amina Loy, Curling, ma grande amie. Enfin reçu ta lettre à Porto Basque. Comment en es-tu venu à me faire l'injure de ne pas me croire? Cette histoire de femme est une pure infamie. Et je pousserai l'affaire plus loin. Demande donc des détails sur l'affaire au saligo qui t'en a parlé. Il te dira vite que lui, il n'a rien vu, mais qu'on le lui a dit. Demande alors à celui qui le lui a dit, et ainsi de suite. Et tout ne tardera pas à s'éclaircir. Mais comment as-tu pu prêter l'oreille à de tels racontards? À mon retour, tu seras obligé de me dire le nom du faux dénonciateur et nous lui téléphonerons immédiatement, car j'exige qu'on tire l'affaire au clair. Je n'ai qu'une consolation, c'est que tu en aies été affecté. De même que j'aurais été horriblement souffert si l'on m'avait rapporté les mêmes propos sur toi. Maintenant que me voilà innocenté, car tu n'as pas l'ombre d'un droit de douter de ma parole, je t'envoie de bien tendres baisers que tu peux accepter sans aucun mauvais goût. Ton Cravant qui t'adore. À Sophie. 4 octobre 1917, ce jeudi. Ma très chère Sophie, plus rien. Est-ce fini? Tu n'as même pas un ready-made de moi. Il est vrai que j'eusse pu rectifier l'autre. Ces choses qui se pratiquent dans le monde et on en trouve la relation antérieurement à Boccace. Je t'ai téléphoné hier. Tu n'étais pas chez toi. Je t'embrasse. Sur tes beaux yeux de gazelle qui ont reflété mon image chérie. N'oublie pas que c'est moi qui ai attiré ton attention sur ce fait scientifique et que tu dois m'en être d'autant plus reconnaissante que c'est une expérience de physique amusante, facile à répéter. Si tu dois me quitter pour toujours, je suis tout prêt à te donner ce certificat. Je, sous-signé, déclare avoir aimé mademoiselle Sophie Treadwell pendant le printemps 1917, avril, mai, et de m'en être très bien trouvé. Arthur Cravant. Hier, à ton souvenir, j'ai rêvé faiblement. Je roule le souvenir de chaudières ruinées. Sur les bancs des squares, parmi d'étranges victimes, le poète vient s'asseoir, pareil aux amputés. Quel monde de tristesse a le calme de mon cœur à Sophie Treadwell ce jeudi, ma Sophie 3 fois adorée. Il faut absolument que je te dise que je t'aime et qu'il faut que notre amour soit remarquable. Voilà, ça ira mieux ce soir. Ton Cravant qui te chérit. 29 octobre 1917. Sophie Treadwell. Chérie, voyage. Rentrerai mercredi, jeudi. Reçois mes adorations. Cravant. J'ai fait de tels progrès que dans la rue, j'ai toujours peur de me faire écraser. Décembre 1917, Amina Loy. Ma grande adorée, je recommence à t'écrire. Tu me manques tellement que c'en est affreux. Et nous reverrons-nous. Par moments, j'en doute, c'est horrible. C'est horrible. Et je suis inconsolable de penser que tu n'as même jamais su combien je t'aimais. Maintenant que c'est trop tard, il me semble que je ne me suis pas assez épanché. Je pourrais pleurer pendant des heures. Mais comme toi, me connaissant, j'ai trop peur de me laisser aller. Je suis l'homme des extrêmes et du suicide.
Je viens d'apprendre que la ligne sera rétablie dans 1 ou 2 jours. Il faut donc m'écrire à Arturo Cravan, General Delivery, Mexico City, Mexico. N'oublie pas, General Delivery. Adieu. Il faut que ma lettre parte. Écris-moi immédiatement à Mexico City. Je t'aime, je t'aime, je t'aime. Je donne ma lettre à un ami pour que ça aille plus vite. Nuevo Laredo, 18 décembre 1917, mon ange. Je suis horriblement déprimé. Et j'ai presque honte de moi-même. Suis-je lâche ou trop tendre? Je ne peux même pas répondre. Tout à l'heure, j'ai failli être obligé de me lever de la table d'hôte pour pleurer. J'ai la gorge étranglée. Et je ne peux même pas pleurer à cause des gens. Et puis, j'ai trop de lucidité en ce moment. Mon Dieu, pourvu que tu gardes ton serment. Tu m'auras enlevé toute confiance dans la vie à tout jamais si tu m'as menti. Je n'ai pas le droit de douter de ta parole d'honneur, d'autant moins que je te respecte. Mais je suis certainement fou en ce moment. Écris-moi immédiatement à l'adresse suivante. Arturo Cravan, General Post Office Delivery. N'oublie pas, Delivery, Mexico City, Mexico. Et surtout, ne fais pas de scepticisme. Ça me blesserait affreusement et tu romprais le charme. Te rappelles-tu notre joie de jeune chien quand nous nous sommes retrouvés après avoir été brouillés pendant quelques jours? Quelle démonstration ne te ferais-je pas si je pouvais te revoir maintenant? Quand tu m'écriras, écris-moi longuement pour me consoler. Si tu pouvais voir ma figure en ce moment, ce n'est pas la crainte de la vie, mais la crainte de la vie sans toi. N'oublie pas que je n'ai personne d'autre au monde, que tu es ma seule affection. Écris-moi une longue lettre et un petit mot à part pour le cas où l'une des enveloppes se perdrait. Je serais inconsolable si je n'avais rien. Figure-toi que j'ai songé à revenir et encore maintenant. Tu vas peut-être rire à dire que je suis mal entraîné au malheur. Quelle solitude ici. Je n'ose pas te décrire mon état d'âme, ce serait trop noir. Ne va pas me dire que tu as appris quelque chose. Je n'ai jamais rien commis qui puisse être considéré comme une faute. C'est absurde, cette idée me hante, qu'on t'aura dit encore quelque chose, car je suis tellement triste que, naturellement, je me crois accablé de tous les malheurs. Ne m'écris que de bonnes choses, j'en ai tant besoin. Je viens de relire ce bout de lettre, il me paraît froid, il ne bat pas. Amina Loy, Mexico, Christmas 1917, Dear Amina, I shall write to you a few lines in English and then in French, as I surely master this language a little bit better. I only wish you could read Spanish because only in that idiom I can really express my feeling. Ouais. Il me faudrait écrire en espagnol. Ma pauvre Mina, ce que tu me manques, c'est affreux. Ce que je souffre n'a plus d'expression dans le langage humain. Par moments, je secoue ma tête pour vérifier si j'ai la raison. J'ai une peur effroyable de devenir fou. Je ne mange presque plus du tout et je ne dors pas du tout. C'est un martyre que je ne pourrais pas supporter beaucoup plus longtemps. Il faut que tu viennes, ou je viendrai à New York, ou je me suiciderai. Je suis désespéré. Hier, j'ai pleuré pendant 2 heures. Et aujourd'hui, je ne sais pas ce que ça sera. Viens! Je suis possédé d'un de ces amours exceptionnels. De la même manière que l'on rencontre un grand talent que tous les 50 ans. Je voudrais passer le reste de ma vie avec toi. Ne ris pas. Tu sais très bien que je peux pourvoir à tous tes besoins ici et que je serai l'homme le plus heureux du monde si je peux le faire. Quoi que tu puisses penser de moi, viens tout de suite avant qu'il soit trop tard. Jamais tu ne regrettas d'être venu et ne va pas gâter une vie d'amour et de profonde amitié pour un instant d'humeur ou par préjugé. Jamais tu n'auras à rougir de m'avoir connu. Je saurai toujours me distinguer. Attends, j'oubliais de te dire que je t'aimais, autant par la raison que par le cœur. Ce qui fait que je pourrais t'aimer en cheveux blancs, ridés. Sais-tu que je t'adorerais en cheveux blancs? Ta belle intelligence me manque atrocement. Ah, comme je suis puni. Ne pense plus à cette lettre et à autre chose. J'ai commis des indélicatesses. J'ai été 1000 fois coupable, mais je m'en repens à genoux. Tu m'as dit que j'étais le seul homme qui t'ait donné l'impression d'un dieu. Viens! Si tu veux goûter de l'ange, je ne veux plus jamais pécher. Je déteste tous les mensonges. C'est vrai que je ne suis pas comme les autres hommes, mais j'ai été comme eux cette année-ci. Maintenant, la seule vue des hommes me fait souffrir.
Si tu crois en Dieu, tu dois venir. Si par hasard tu ne me répondais pas, je te maudirai, Mina, car tu m'auras vidé. C'est tout ce que c'est de vider un homme. C'est le laisser sans génie. Mais toi-même, tu es plus qu'une femme. Et maintenant, je te demande pardon de toutes mes insultes. Écris-moi en anglais ou français, tous les jours. Reçois toutes mes lettres. Je t'écris tous les jours de longs baisers de mes lèvres sèches. Arturo Cravant. On peut toujours me trouver là. Envoie une boucle de tes cheveux. Ou plutôt, viens avec tous tes cheveux. Amina Lloyd, Mexico City, 30 décembre 1917. Mina de mon âme, je ne vais pas mieux. J'ai failli ne pas t'écrire aujourd'hui. Je suis comme l'homme qui va se noyer. Il me semble inutile de me débattre. Si tu ne m'as pas télégraphié, fais-le tout de suite. Je le mérite au moins au nom de quelques minutes du passé. Mon corps est de plus en plus ébranlé. Et je vais tout le temps me répétant la phrase de Musset. L'âme avait brisé l'instrument. Amina Lloyd, Mexico City, 30 décembre 1917. Ma toute chère, ma toute belle, vas-tu bientôt venir? Je ne vais pas mieux. Je n'irai jamais mieux. Ma raison va sombrer. S'il te reste une goutte de pitié, tu vas me télégraphier. Si tu me voyais, pourquoi n'as-tu pas été plus confiante? Je n'ai bien compris que le dernier jour que tu avais de la tendresse pour moi. Je croyais que tu n'avais qu'un sentiment plus officiel pour moi et que nous devions avoir une bonne conduite parce que l'on doit se respecter entre amis. Si tu m'avais dit une seule fois « je t'aime d'amour », tu aurais vu mes démonstrations de tendresse. Mais au contraire, tu m'as toujours laissé entendre que tu avais un certain respect pour moi, mais que malgré tous tes efforts, tu ne pouvais pas m'aimer. Pourquoi as-tu joué ainsi, me forçant à jouer à mon côté? Si tu avais été franche, tu aurais connu les plus doux moments de ta vie, car je peux être si bon sans effort, si je n'ai pas besoin de me tenir sur la défensive. Et je sais que tu es un ange. Ne te laisse pas dire le premier jour, viens ici. Je ferai ce que tu voudras. Nous irons où tu voudras. Nous arrangerons quelque chose pour tes enfants. J'y ai beaucoup pensé, et je te jure que je n'y ai pas pensé en égoïste. Je me suis terriblement purifié depuis mon départ, et si je peux vivre, je songe à devenir très saint. Mais je ne crois pas pouvoir vivre. Si tu ne reçois plus de lettres, tu sauras que je suis mort, ou que je suis devenu fou. Si la consolation ne me vient pas de toi, je vais disparaître du monde sensible ou en tout cas intelligent. Je ne peux plus regarder une étoile ou lire un livre sans que l'horreur m'envahisse. Je n'ai presque plus la force de t'écrire. Et si je savais que je le fasse en vain, je me suiciderais dans 5 minutes. Je ne fais que penser au suicide. Comme tu n'es probablement pas dans le même état que moi, tu ne pourras pas savoir. Si tu avais la moitié de ma souffrance, tu volerais vers moi. Écoute, Mina, je te demanderais presque de mentir. Ça me paraît horrible de mourir. Et même si tu ne devais pas venir, je vais te demander de me donner l'illusion, chérie, que je te retrouverai. Jamais je ne pourrai supporter la vérité. Et je n'ai pas tant peur de la mort que de la folie. Mon cerveau n'arrive plus à réparer ses pertes. Et la seule chose dont je me rends bien compte, c'est que je suis perdu. Je ne fais que de te parler de moi. Mais je m'identifie tellement à toi que c'est m'intéresser à toi. Mon malheur, c'est que cette lettre va mettre probablement au moins 15 jours et probablement davantage. Télégraphie-moi pour l'amour de Dieu. J'ai eu un Noël de damné. Je vais avoir un nouvel an de condamné à mort. Fais-moi un cadeau, Mina, le plus beau de ma vie. Envoie-moi une dépêche. Je prie Dieu éperdument pour qu'il vienne à mon secours. Mais je crois que Dieu m'a abandonné. Je suis obligé de m'arrêter d'écrire pour pleurer. J'ai beau pleurer, je ne vais pas mieux. Ah, mon Dieu, qu'ai-je fait? C'est trop pour moi. Je ne l'ai pas mérité. Viendras-tu? Dis-moi non, si ça veut être non et que ce soit fini. Tu m'auras menti. J'ai tellement pleuré que j'ai pensé à t'envoyer un flacon de larmes que tu pourrais faire analyser pour te rendre compte qu'il ne contient que des larmes.
Quand je te dis que j'ai des idées de fou, dépêche-toi. Si tu veux me sauver, Mina, je ne peux pas croire, en tout cas, je n'ose pas croire que tu ailles m'abandonner. Si tu viens, je te jure sur mon âme que jamais je ne te ferai de la peine et que tu auras la vie morale la plus douce qu'aucune autre femme. Oublie le passé. J'étais plein de mensonges et je ne veux plus vivre que pour la vérité. Je veux gagner ta vie. Les communications sont faciles et malgré tout ce que l'on dit, il n'y a rien à craindre. Écoute mes supplications. De profundis clamavi, ton pauvre Fabi est l'ange de ton cœur. Chère Mina, chère Mina, je t'écris encore une carte aujourd'hui. C'est la seule énergie qui me reste. Je pourrais t'écrire pendant des heures et des heures et des heures et des heures et des heures que la vie est horrible. Tâche de me comprendre et sois bonne. N'est-ce pas qu'il y a eu des bons moments? Mais ce n'était rien à cause du malentendu. Ah, si j'avais su, je n'aurais pas eu la même conduite. Ça aurait été quelque chose au-dessus de la terre. Télégraphie. J'ai terriblement peur que ça va être la fin. Frost n'aura pas souffert, mais moi, mourir de l'âme, c'est 10 000 fois pire que le cancer. Et je suis bien perdu. Si tu savais comme je me sens pur. J'ai déjà mes ailes et tout ça sera perdu. Dis-moi que ce n'est pas possible. C'est ma faute, c'est ma faute. Adieu, Mina. Pense à tout ce que je t'écris dans mes lettres. Les reçois-tu? Je t'écris tous les jours. Bonne et heureuse année. Ne travaille pas trop. Viens te reposer. Adieu, adieu, adieu. Tout, tout. La vie est atroce. Arthur. Si on me voyait en ange de la couture quand je raccommode mes bas. Mexico City, 19 mars 1917. Ma chère Sophie, comment vas-tu? Donne-moi de tes nouvelles au plus vite. J'ai beaucoup pensé à toi ces derniers jours. Je voudrais te dire des milliers de choses, mais j'ai peur que tu me traites d'inconséquent. Dès que j'aurai ta réponse, je t'écrirai plus librement. Tu penses être sûr de ma discrétion absolue et je te demande la tienne, n'est-ce pas? Nous allons nous écrire régulièrement et toujours. J'ai souffert un affreux drame moral. Je te dis que j'ai des milliers de choses à te dire et que je tâcherai de les rendre intéressantes, si tu veux bien. Écris-moi en anglais, comme tu me l'as dit, et fais-moi tes confidences. Voici quelques détails sur ma vie. Je donne des leçons de boxe et je me tire assez bien d'affaires. Il est plus que probable que Jack Johnson va venir ici. Je dois signer cet après-midi. Le Mexique est extraordinairement extraordinaire. Souviens des rapports, mais je ne t'en parlerai que si tu me réponds, car dans la description, ma confession se ferait toute grande. Je vais écrire et publier, soit ici, soit en France. Peut-être me comprendra-t-on enfin et verra-t-on que l'on est enfin en présence de quelque chose d'autre. Je te ferai parvenir un volume et tu te demanderas qui j'ai bien pu imiter, car dis-tu, on imite toujours quelqu'un, et les originaux, et ta vie, et ton génie, et tes scénarios. Je te demande pardon de ce rapprochement. Écris-moi à Arturo Cravand, 3 Calier, Tacuba, 15, Escola de Cultura Fisica, Ugartacea, Mexico City, Mexico. Je te répondrai immédiatement. C'est ainsi que commencera notre amitié intellectuelle. Crois à ma profonde amitié pour Alabaster.
Non. Non. Car si j'avais su le latin à 18 ans, je serais empereur. Quel est le plus néfaste? Le climat du Congo ou le génie? Les plants de carottes en forme de tombeau, la pensée sort du feu, étoile, désespoir du poète et du mathématicien, plus vierge et plus furieux. Un homme discipliné, ne suffit-il pas comme changement dans sa vie de s'asseoir une fois par mois à l'autre bout de sa table d'études? J'ai pensé un instant à signer Arthur 1. Je me lève avec les laitiers dans mes tours de verdure, chair des chiens, gelée blanche, frimas, givre. Oh mon cœur, oh mon front, oh mes veines, celui de nous deux qui a le plus de vif argent dans les veines. Vérole. J'ai passé ma langue sur leurs yeux, les femmes. La lune buvait, la mer était la lune dorée. Je mangerai ma merde. La tour Eiffel, plus douce qu'une fougère. On sent bien que l'instrument est là, en parlant du cœur. Forêt et Syrie, énergie et de la poussière d'empereur, j'en ai eu dans les yeux. Je ne tolère pas qu'on marche sur l'ongle de mon orteil. L'air porte déjà nos membres, aviation, si je pouvais aller lambe, l'heure sérieuse, le soir, la mer aux cheveux bleus, la gloire du diamant est au-dessus. Flotter, mon bleu veston bleu, le mouvement des brumes. J'ai rêvé d'être assez grand pour fonder, former à moi seul une république. J'ai rêvé d'un lit qui flotterait sur l'eau et plus vulgairement de dormir sur des tigres. Je fréquente les sentiers. Je suivais le mouvement des brumes sur le théâtre des plaines et des vallées, où les plans en rectangle de raves et de choux formaient comme de vastes tombeaux. Électrosémaphore! Je regardais la mer de 20 mètres de hauteur, les gares secouaient leur torpeur. Mon âme stationne sur les trottoirs. Au romanesque aussi du caractère anglais, les télégrammes. L'eau bleue de la pluie, l'averse, les coccinelles poudreuses des musées. Il neige sur les bancs vides. Les plus grands monuments font le plus de poussière. Tous ces fruits, promis à l'automne. Tout ce qui brille au printemps est promis à l'hiver. Le soleil d'argent de l'hiver. Canada, je sais que tu es vert. Et faire un tour dans les bois. Le vent soulève la poussière des Césars. Que suis-je? Où sont mes livres d'amour? Le navire universel renouvelle les roses à propos de la guerre. J'aurais eu honte de me laisser entraîner par l'Europe. Qu'elle meure. Je n'ai pas le temps. Loin de mes frères et loin des ballons. J'aime sa manière d'aujourd'hui, pleine de génie. Quant à sa manière d'hier, je la trouve visionnaire. Quant à celle d'avant-hier, j'aime en moi. J'ai 20 pays dans ma mémoire et je traîne en mon âme les couleurs de 100 villes. Le rossignol persan qui siffle pour sa rose sur les vaisseaux d'Asie et les 12 éléphants. Ma plume palpite et frémit. Je suis toujours ému.
Il y a danger pour le corps à lire mes livres. Soupireront la majorité des femmes. Cerveau gras, esprit qui raie le verre, mais pensez comme des boas. Nous, les modernes, nous avons dans le cœur, ce que nous avons dans le cœur ferait sauter un fort. Le soleil rougit la Russie, la lampe sublime du soleil, région pétrolifère, et toutes les étoiles tournent et roulent sans bruit de transmission, que je vole aussi loin en suivant vos vestiges. Suis-je quelque part, retiré sous haut, dans mes tours de verdure, les astres roulants chantent comme une limousine. Je me retire sous les fougères, au pied des pins. Que ne suis-je au champ? Et je viens à toi sur un beau transatlantique. Jusqu'à quand tarderai-je? Ah! Les fantômes des gares, embouchures, loin des ballons, jeunes colons, d'esprit d'indépendance, compte courant, enthousiasme, adieu chaleur. De mes 20 ans pendant la belle saison, nickel, l'ennui dédore mes cellules, les folies de la lune excentrique d'avril. Grand garçon, mes cheveux blonds, colons, loin de ballons, établis sous les planches, dans le blond Maryland, et loin des ballons. À mon auriculaire, je respire à outrance également aussi. Étoffe mon cœur. Prenons un galop. Je sens nager les vers dans mon cerveau mouillé. Je suis ruiné. La fantaisie, la folie a perdu son danseur. Chenapan, tempérament, honnête, je sais l'être, et voleur, je le suis. Mon cœur, prenons un galop, je serai millionnaire. Je me lève londonien et me couche asiatique. Londonien, monocle, fureur et furie. Oh, vous qui m'avez connu, suivez-moi dans la vie. Le vent me stimule. Apprenez-moi où vous dormez, que je vole aussi loin en suivant vos vestiges. Les reines de l'aquarium, poissons, que la neige est belle. Le bon Dieu ne s'est pas moqué de nous. Double cœur, quadruple cerveau, colosse rose et miroir du monde, et machine à faire des vers. Mes jours de nageur, les cubistes en peignant ne risquent pas de mettre le feu à leur toile. Assis comme un joueur de guitare, je suis brute à me donner un coup de poing dans les dents et subtil jusqu'à la neurasthénie. Homme, vieillard, jeune fille, enfant et bébé, abstrait et polisson. Je parie qu'il ne saurait se présenter un Chilien ou un Obokien qui puisse me dire: grâce à la couleur de ma peau et à ma taille, j'ai senti une fois quelque chose que vous n'avez pas senti. Qu'il vienne, celui qui se dit semblable à moi, que je lui crache à la gueule. Mon art, qui est le plus difficile, puisque je l'adore et que je lui chie dessus. Yeux de femme, cou de taureau, grand déféré, vipère, échoue, ses dents réparées, brillaient dans sa bouche comme des statues d'or. Les lions sont morts, et quand bien même je te donnerai des ascenseurs d'or. Rhinocéros, grosse chaudière, mes frères en épaisseur. Quand le soleil meurt dans les bois, c'est moi, le fou des fous, et je regarde tous ces spécialistes. Mon Dieu, quand je pense que j'ai 30 ans, je deviens sauvage. J'aime le lit, car c'est le seul endroit où, comme le chat, je puis faire le mort en respirant tout en étant vivant. Quand j'ai fait la noce, j'entends la voix des dictionnaires. Si toutes les locomotives du monde se mettaient à siffler ensemble, elles ne pourraient pas exprimer ma détresse. Je suis peut-être le roi des ratés, car je suis sûrement le roi de quelque chose, le même, et changeant. Je passe aux sphères, mélancolie athlétique, à supporter la pensée
En songeant à Saturne, j'aspire déjà à d'autres lecteurs. Je me fous de l'art et pourtant, si j'avais connu Balzac, j'aurais essayé de lui voler un baiser. Le cœur découvre, la tête invente. Saint, éléphant de douceur, merde, vache, charogne de Dieu. Mon cœur en sa passion embrasse l'âge de pierre. Nature, je suis ton serviteur. Néron du parterre, il est temps de chanter du fond de mon cœur. Torrent de souvenirs, cœur des cœurs. Allez-vous-en, petit spécialiste. Je hais avec fureur, chimère du printemps. Ma jeunesse hennissante, les mortes de couleur, dans l'air assaini par les volcans, colosse blond, géant blond, un pounet sur un aigle et un crétin dans un palais, et jusqu'au bien paraferno d'une femme. Philadelphie, ligne, service, j'ai connu le bonheur de... Adieu, fougère souveraine de la tour Eiffel, amour, avril perché sur les échelles. Derrière les fabriques, chaudières des locomotives, Vénus dans les jardins, bombes, les drapeaux, poumons, réellement, des électrosémaphores, les cyclistes, les bielles, trafic des cuirs, intense, externe, épiderme, brillaient sur la face des gares, jouaient dans le Maryland, jusqu'à, dans la racine des yeux, fumés. Je vois vos joyeux tourbillons. On n'a jamais trouvé un artiste pendu devant une rose. Oxygène. Je sens que je suis rose. L'éveil des fabriques. Lancer des cailloux. Vert. Porter 9 ans comme un éléphant. Personne. Entendez-vous, personne. Barbouillé de soleil. Pourquoi les acteurs ne réciteraient-ils pas des vers grecs et latins, les pâturages de la lune, quand l'aurore changeant la robe des glaciers, le vers adopté, adoptif, dans les fermes, dans la sombre beauté d'un ténébreux nuage, la lune qui rêvait comme un cœur d'éléphant, le Saint-Laurent sous les jougs des ponts, je remarquais la chasteté de Monsieur Gide, qui était servi par des domestiques femmes. Vers porté 9 ans comme l'éléphant, éteint 7 fois dans les flots du cœur. Cheminée, fumée, fumée, mes belles échevelées. Ma morte de couleur, image funèbre, vos parures dans le royaume des morts. Les taupes vous fournissent, ma sœur, encore des fourrures. Tes eaux territoriales. Ah nom de Dieu, quel temps et quel printemps, des palmiers et des tours, manufactures comme un beau charbonnier. Et j'aime les présidents, je regrette les chefs-d'œuvre. Je viens avec fraîcheur admirer tes maisons. C'est moi, ton cravant, vent. Je sens que je suis rose. Et viens avec fraîcheur admirer l'Amérique au nouveau vélodrome. Ma grande nature à bicyclette. Et qu'as-tu fait, mon cœur? Ogre mélancolique, d'où vient cette ombre d'un œil de femme comme un beau charbonnier? Je ne veux plus de ces plaisirs sombres. Et toi, soleil d'hiver, que j'aime à la fureur, tu habites un enfant et surpris au passage, dans la sombre beauté d'un ténébreux nuage, la lune qui rêvait comme un cœur d'éléphant. Depuis 5 ans, tu n'es plus le même. Je ne veux pas vieillir. Fournisseur des cours, ma carte d'électeur, je le jure, poète, bûcheron, honneur, avec extravagance, le génie qui me manque, le génie qui me mange 1 kilo de chair par semaine, hebdomadaire, obésité du cœur, en bon point, 200 francs environ, mon compte présent indisponible, banque, la totalité, littéralement fou, espérez beaucoup. Tu places les lacs sous le joug des ponts. Je regarde la mort à travers mes hublots. Réverbère décoloré, esprit naval réitéré. Je suis homme de cœur et suis sûr d'être tel. Et pourtant,
hôtel, le passé à musique comme un bœuf. L'air dans mes bronches fait bruire ses hélices comme une auto blanche. Jeune haltérophile, malédiction à la muse. L'amour sur son échafaudage, le vent colporteur, température. En résumé, hop! Franco-britannique, chèque postal. Glorification du scandale, New York, la municipalité, avril, éternel ténor penché sur son échafaudage, et que tout ce qu'on dit est froid par comparaison. L'esprit a des facettes et l'âme, le cœur a des versants, mes passeports, vulgarité, démoralisé. À l'heure où s'éclairent les bureaux, les lampes allument leurs étoiles terrassées. Porto Rico et endort l'olivier. Prophète éléphant, mon jeu de jambes, fougère souveraine de la tour Eiffel, je suis tout et toute inondation. Après avoir pleuré, pouvoir déchirer mes larmes, j'ai besoin d'une grande débauche. Je suis l'enfant de mon époque. Organisme, je suis ce que je suis, le bébé d'une époque, mon cœur secoué comme une bouteille, passé avec plus de rapidité de l'enthousiasme à la démoralisation la plus complète. Je suis la belle Flora, Lord Médicis, je suis tout de pensée, créature, en tuer la pensée, le savant, l'odeur du vent, fureur et furie, papate des papillons. J'aime les jeux, le tennis, le football, billard des prairies. Mon ventre allume un salon, délice des voleurs. Quand je songe à... Le sang du vainqueur me monte à la tête. Qu'ai-je à voir avec vos petites contradictions? Le printemps dans les branches, Atlas syphilitique, Seigneur, Seigneur, ai-je décliné? Et mes jours de nageur, hier à ton souvenir, j'ai rêvé faiblement. Le corset des roses, carcasse, diamant, pierre aux attraits sexuels, tabac des feuilles, Charente, les branches et les mousses, astres de l'équateur, le passé à l'œil noir, adolescent et adulte, l'ornithologie descriptive, organes, larves lumineuses, mon tronc, passé à l'œil noir, avenir au plumage doré, hélas et hurrah, pétrification. Je roule le souvenir de chaudières ruinées. Ma panse de cheval, rappelle-toi de partir. Or ou taureau, je t'écraserai. Fatalité. Mais où est le monument de mes vols? Farce. Art. La peinture m'a trahi. Organe délicat de la femme, je repose mes jambes sur la mousse. Quel temps te faut-il? Peinture. Et que réclames-tu? Désir. Vous m'avez laissé à moitié mort sur une chaise. Possession. La paresse redoutable. Je folâtre sur le gazon. Reçois l'insulte d'un élu, le cristal de la lune, romance des lutteurs, le fruit d'une négresse, mes pieds resplendissant leur splendeur. Modèle d'injustice, esprit de la ruse, trésor des cambrioleurs, des mondains, mille en un, pilier de la folie. Parmi l'amas des années, je roule le souvenir de chaudières ruinées. Charmant polypode, je charge les murs de ma présence. Les vers de Rimbaud passent en sifflant. Je vais voir le Woolworth, qui est si grand que l'on ne sait jamais, en circulant dans les rues du bas Broadway, si l'on tourne autour de lui, ou si c'est lui qui tourne autour de nous. Terre de... Quand je dormirai dans ton manteau, les lois de l'art demeurent, les règles passent. Mon cœur de jardinier, l'homme le plus vil ou le plus ivre, une fois assis sur un banc, devient juge. Vous ne pouvez pas comprendre. Je suis Musset, Beethoven,
celui qui a fait le coup dans la ruelle des reculettes, le prosateur au pas mesuré, le poète au pas d'ours, sur les bancs des squares, parmi d'étranges victimes, le poète vient s'asseoir, pareil aux amputés, Atlas sans monde, surchargé. Ne parlez plus d'influence. Je me suis toujours demandé comment je pouvais avoir une figure. La mort du plus grand des hommes ne peut même pas arrêter un train. Souvenez-vous que mon poids m'a souvent désespéré, turbulent. La lune me sert d'entourage. Mes devoirs, je ne suis pas un cochon. Avec mon génie brûlant, je fus ponctuel. Ma Renée, quand tu seras mourante, par bateau pour Baltimore, chimère du printemps, fantôme de l'été, quel monde de tristesse a le calme de mon cœur, dans le ciel porteur des vents, étouffant, éléphant, que ne puis-je bondir dans l'herbe du printemps. La seule critique que l'on puisse faire de ces tableaux, c'est qu'on n'a pas envie de sauter au cou d'aucun des artistes. Les bijouteries, assassins frénétiques, la création, au fond je suis. Le soleil assombrit encore chaud sur la mer. Manicure, rends-moi mes jours d'autocrate, ma morale et mon goût, des spectacles inférieurs. Que de fois ai-je fait sensation, je chargeais les murs de ma présence comme un corps d'amour. Qu'est-ce? Le torrent chante, le tigre hurle et le sapin bruit, les cœurs géants. Si je parle en dément du Christ et de Wagner, parmi le matériel démoli des années, je roule le souvenir de chaudières ruinées. Mes 1000 cœurs sont en toi, parallélogramme, un sourire inanimé et la dent de lion, morne et lapidée, les choux maternels. Dans mon rêve, les autos s'avancent par colonnes. Souvent, quand vient le soir, le voleur se réveille, ainsi grand que l'on soit. Tant de gens vous ignorent. Le rêveur, comme le masturbé. Je gouverne mes yeux, pareil à des royaumes. L'amour, plus rapide que la poste. Mon pauvre Gorvel, pourquoi m'appelles-tu pauvre? Parce que tu es au monde. La vie ne vaut pas la peine d'être vécue, mais je vaux la peine de vivre. Et ce n'est pas pour des brunes que j'ai de pareilles prunelles. Peu de gens comprennent qu'il faut être un maçon ou un prince russe pour manger un beefsteak avec les doigts. Et une minorité se rend compte de ce qu'il faut être pour vouloir être vulgaire. Mon bonheur n'est pas dans mon cerveau, il est dans ma jeunesse. Dieu tyrannique. Chacun a secrètement l'idée de Dieu. Comme chacun a un cabinet. Le mathématicien, secoué par les gaz. Il y a danger pour le corps à rêver trop longtemps. Si j'ai du génie, c'est excessivement drôle et j'ai sûrement du génie. Et dire que l'on voit souvent le génie, la plus haute des facultés à laquelle l'homme puisse atteindre, selon le dictionnaire, qui ne se conçoit pas. Dieu, quel con! Église, vos chastes musiques subissent les lois de la physique. Forcez les secrétaires, déménagement, Pourquoi m'aimez-vous? Par fonction. Je désirerais furieusement qu'il plût. Et pourquoi, s'il vous plaît? Afin de pouvoir vous le faire remarquer et ranimer de la sorte les jeux languissants de la conversation. Vos yeux me frappent, comme une agate sertie dans la griffe d'or des cils. Oh, contre-finesse de la déliquescence. Broum, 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 broum. Broum, broum, broum. Quel sens donnez-vous à ces broum, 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 ma chère mademoiselle, ma chère, celui d'un état d'esprit si inclassifiable qu'on ne saurait lui trouver d'expression dans le langage articulé. Au reste, il est de la suprême importance de ne pas les confondre avec les boudiboum badaboum. Que vous êtes drôle. J'étais sérieux. Mais par perversion, tout ce que vous voulez. En fait, dites-moi,
d'où vous venez, où vous allez, votre âge, votre poids, combien on vous donne d'argent de poche et votre importance sociale. Quand les bigorneaux ouvriront leurs ailes, je ne serai jamais grand-chose. Mes parents ont oublié de me donner une éducation religieuse. Pourquoi n'êtes-vous pas venu quand je vous ai appelé? L'idée pure n'est pas motrice. L'attitude est morte. Je me comprends mieux depuis que je vois tout le monde. Je sens que les murs arrivent à leur maturité. Si l'on donnait la direction de l'univers à Goethe, les étoiles commettraient vite des excentricités. Les charmes dans les murs. J'ai de la stature. Je suis fort par inspiration et je chante presque par vocation subite. Et je parcours la gamme des poids. Mes amis vous le diront, ma figure grasse se creuse en quelques heures. Quand le jardinier et l'homme du monde s'affirment en même temps, comme je n'ai qu'une bouche, je fais une espèce de grimace. Parfois, quand 2 ou 3 individus veulent s'exprimer à la même seconde, je ris tout simplement et je vous ferai mieux comprendre en m'étendant. Par exemple, un jeune homme me montrant les vers d'une fille qu'il aimait, réveillant en moi le sceptique et l'amoureux, me força de rire. Façon qu'il me reprocha, m'obligeant à rire plus fort à cause de l'apparition du voyou. Et enfin, à tomber dans les convulsions du rire à l'entrée en scène du voyou supérieur. Je le méprise. Il n'a pas changé de poids depuis 10 ans. Je crains fort que ses pieds n'aient pas d'antipode. Je suis rouge de plaisir. L'homme spirituel, celui qui sait combattre en chemise de nuit, le cerveau musclé comme un bœuf, l'encombrement des étoiles. J'aime. Je m'assois avec. Je me sens renaître à la vie du mensonge. Mettre mon corps en musique, bourrer mes gants de boxe avec des boucles de femmes. Dieu aboie! Il faut qu'on lui ouvre! Je marchais parmi les abrutis. Locomotive, Vénus des forêts, d'or près des graminées, cheminée, bonne Vénus, lys du vestibule, Seigneur. Ma barbe est comme de l'herbe sauvage et mes pieds puent. Plus fort que le départ. Adieu, New York. Je ne fais que passer. L'ossature des pays forme la topographie des eaux. En ennui, je suis herbivore et carnivore. Pour baser mon système du monde, prendrais-je le brin d'herbe ou la cuisse du lutteur? New York, des millions d'exaltés. Je viens m'abandonner dans Santiago et téléphone-moi. Quand les rayons des machines auront autant influencé mon crâne que le soleil, j'avais honte d'être blanc. Un blanc n'est même pas le cadavre d'un nègre. Je vais à Buenos Aires pour être malheureux. Le souvenir dilaté par la bière, ce macrocéphale. Je songe à l'évolution des estomacs à New York. Je suis un fou caressant. Dans ma prunelle de voleur, le chat fait briller sa griffe et la brique au vieux ton. Le peintre qui emploie toujours des couleurs pures. Et comme le littérateur qui dit toujours merde. Machine à rêver. Je suivais la lune et la voyais devenir américaine. Le temps passe comme un géant sous l'action du soleil. Dans ces bouteilles et tonneaux, il n'est personne qui puisse me comprendre, car il serait moi. Et comment es-tu après chaque pluie? La morte, les germes de la musique. Je ne dors plus. Dans ce hameau où l'on ne pourrait rien voler, ses joues ne réfléchissent rien. Ce jeune homme a l'air responsable, sage. Ces jeunes gens qui retardent ma haine du travail, intoxication de l'amour semblable à celle du tabac. Être assimilé à une cigarette. Si on me voyait en ange de la couture, quand je raccommode un bas, par moments,
Je voudrais voir les mères laisser tomber leur bébé. J'ai enfin des préjugés. J'apporte ma tête et ma vie. Homme complet, Seigneur, je suis votre égal. Trésor de brutalité, votre géant blond, un père et une mère, quelle tâche! J'ai fait de tels progrès que dans la rue j'ai toujours peur de me faire écraser. J'inspire confiance, je serai grossier pour me reposer de l'idéal. Il faut que je change ma tête en écoutant beaucoup de musique. Je m'amuse follement. J'incarne les meubles et les joueurs. Dites-moi quelque chose d'intéressant. Madame, chose extraordinairement profonde mêlée à chose d'une légèreté parisienne et à ma blague personnelle. Scène des lignes de la main. Je me baigne dans l'or de ma montre. Comme à une perle, je sais me donner de l'Orient. J'entre dans un musée d'histoire naturelle où je vais voir les moulages du Parthénon. Cravant, Golpéador, donnez-moi votre nez. Si vous me refusez, je me ferai écraser par le char de la lune. « 3 septembre 1918. Ma chère Sophie, je vais partir pour un long voyage. Et je pense à vous. Dans quelques 3 mois, je vous écrirai une longue lettre, profonde amitié, à la Basse-Terre. Langueur des éléphants, romance des lutteurs. Et comment es-tu après chaque pluie? La mort. Et on a enfin compris que ce salaud d'Arthur était en paradis.